Evo ovako, lijepa, zgodna djeca i normalna, lijepa, normalne bebe. Želim vam jedan lijep dan, bit će tog dana da vi slavite 20 godina rođendana svake godine, jedan put rođendan, onda naravno znate i Zeka, mali Zec, Uskrs i Božić i poklone ono ispod stabla i jaje kucati i naravno da je vidio to normalan norma i male klinčici, obesak vele i onda prazna tišina, prazna.